Hey guys and girls, welcome back to Let's Play Tales of Hard R. We got separated from Kohaku, but that mechanized soldier managed to help us out of a pinch. So I think it should be alright. Let's figure out where I have to go. Hey, Cinnabar, you got anything that make a good disguise? Doesn't matter what exactly. A disguise? Yes, maybe give me a moment and I'll go check. What are you thinking, Hisui? Well, we're going to the capital, right? We don't want to get caught up with the Crystal Knights or the army, do we? That's true. They're both on the look-like for us. Sorry to keep you. This is all I've got, really. Oh, look at that. How's that a disguise? Yeah, not bad. They do make you look different. Will you sell them to us? No, I won't, but I'll give them to you. Really? Sure. You'll be protecting us, right? I can't pay you, so think of these as compensation for that. Thanks, Cinnabar. It's a big help. So, after we landed, there was a scene with these people. They're like a traveling group of some sort. They're a family of, merchant peoples, and, we volunteered to take them to protect them. Till we get to the town that we're going to. So, that's how that happened. Does he sell weapons too? No, just items. Alright. Sorry. Yep, get going. リチア様の器と確認可能な機動思念術詠唱者の捕捉に失敗。思念反応、探索開始。Master Lithia。機能障害、探索も失敗。やはり前回の戦闘で思念探知機能は完全に破壊されたか。これでは主、そして奴の位置も特定できない。追跡目標を器の関係者と推定される一行へと変更する。So he's all alone. He's trying to find them. I thought he would have landed with Enos in them. Guess not. あれ？どうなってるんだ？まっすぐ進んでたはずなのに。そろそろ磁場の影響が出始めたようですね。少し待ってください。これで磁場の影響はなくなったはずです。この森を南西に抜ければテイとエストレイが気のある地に急ぎましょう。早く早く、約束の日までにテイとに着かなくちゃ。ストラガ。おい、アン。Oh God。The brew man. Jack Mechanoid. 11式 Jack 型汎用機械人。主より発行されたオリジナル識別コードはクンザイト。クンザイト。わけのわからねえこと。一体俺たちに何の用だ。警告、磁場障害発生。
方位認識システム不調。磁場障害。方位。皇帝、自分もエストレーガへ向かいたいのだ。同行の許可を請う。だとさ、どうするよ。よし、一緒に行こう。俺はシングメテオライト。よ、お前、こんな正体不明の化け物と旅をする気か？ Hey, did you see his skills, Hisui? He's coming. この人、アンを助けてくれたし、結構いいやつじゃないか。ソーマが使えるってことは、俺たちと同じようにスピリアを持ってるんだ。化け物じゃないさ。オーブさん、この人もテートまで一緒に行くことになったから。エストレーガへの通過ルートに関する明確な指示を期待する。そんな簡単に受け入れていいのかよ。どうなっても知らねえぞ。クンザイ、I wanna use him. He looks cool. How do I? You just swap. Never mind. I'm stupid. I'm sorry. We're gonna get rid of Gaul, I think. Because Hisui heals, and Beryl has good magic. Mecha, what? あのさ、今回とって本当に機械なの？皇帝、自分は守護騎士と呼ばれる疑似スピリアを搭載した自立行動型機械人だ。守護騎士？疑似スピリア？お前たちの文化レベルでは理解不能だ。だが、自分に詳細説明の義務はない。ああ、そう。あんたがムカつくやつだってことはよーくわかったよ。まったくだ。てめえが鉄人間に詰めてやろうってことは理解できたぜ。あ、Sorcerer's Ring has a lot of little helping effects to it. What am I doing back here? Ah, come on, I thought the magnetic field had already been taken care of. Take a good look. See the weird glow that ore deposit's giving off?Bet that's a localized magnetic field. Albert was able to get rid of the field covering the woods, but not the ones being given off by these ore deposits. In that case, we have to figure out how to move that ore out of the Sorcerer's Ring. What's that light? The Sorcerer's Ring is glowing. What was that, Gaul? Looks like the ring reacted to the ore's magnetic field. So what's that mean? Hold on, I'm getting it. I'm getting to it.The Sorcerer's Ring originally had two functions to it, but it lost one of them over the course of my travels. Now it looks like it's back, thanks to this magnetic field. So what can I do now? Kor, try shooting that ore deposit, okay? Hey now. Now that the ore deposit's broken, the magnetic field is gone too.Got it. The ring's second function is the ability to fire a powerful shockwave. Great, now we can keep going. Then let's do it. Alright, so we can switch its function to break some fields of magnetic fields. Ow. Yep.No. These aren't giving off fields, right? Yeah. Can I break them anyway? No.Cool.
Kill this weird thing that looks questionably like Privix. That's what you get. What is this? この辺りで少し休憩しようぜ。アンも疲れただろう。Take a quick break? アン疲れてないもん。急がないと約束の日までにテートに着かないよ。自分はこの少女に同意する。エストレーガへ急ぐべきだ。うへえ、僕は疲れたよ。だいたい約束の日って何なのさ。実は10年前に私と妻がテイとエストレーガで初めて出会った日なんです。私たち夫婦はまだ正式な結婚式を挙げていないのですが。それを知ったアンがどうしても私たちの結婚式を見たいと言い出して、それならと主人が2人の出会った記念日にエストレーガで式を挙げようって。あの、こんな話に皆さんを巻き込んでしまってすみません。うん、すごく素敵だよ。そっか、結婚式か。結婚式。We're all daydreaming. He's like, Kohaku. Hey, 今お前、Kohaku の花嫁姿を妄想しただろ。それは絶対に許さねえからな。Kohaku、お前たちと一緒にいた少女か。彼女。おい、リチアだと？てめえ、なんでその名前知ってるんだ。機密事項につき、返答を拒否する。Oh, that might be the girl that's inside of Quark. 返答を拒否だ？なんだとてめえ、機械人形が偉そうに。どうぞどうぞ、まあ、落ち着けてな。俺の故郷のくだらない伝承さ。大昔から人のスピリアに宿り続ける女だとかなんとか。コアクはその話を真に受けて、自分のスピリアの中に彼女がいるなんて言ってたからな。人のスピリアに宿る女。へえ、人のスピリアに別人がずっと居座るなんて、そんなのソーマを使ったって無理だよね。いや、リチアは本当にいるよ。俺はあ、そんな話聞いてねえぞ。うん、言わなかったのは悪かったよ。俺がクワクのスピルーンを壊した言い逃れに嘘をついてるって。 True, they probably would have thought that. でも確かにクワクのスピリアに、yep. エメラルドの髪の女の子がいたんだ。その子がリチアなんじゃないかな。エメラルドの髪、まるでおとぎ話の眠り姫だね。
ますます琥珀のことが心配になってきやがったぜ。合流場所の手紙の届け先、ベンリア・ガネットのとこに急ぐぞ。記録、器との合流ポイントは帝都のベンリア・ガネット。我が主よ、今おそばに参ります。Aww. That's not cool. It's a mimic. Pretty much. Kill it. Damn it, I'm dizzy. Shake it off. Ow, ow, ow. There we go. Ooh, we leveled too. Nice. Got a green beret. Yeah, you take that. Aang を見てると小さい頃の琥珀を思い出すぜ。うん、かわいいよね。俺も妹が欲しくなったよ。妹か。やっぱり琥珀もかわいかったの？ああ、今もかわいいが、小さい頃の琥珀は超絶かわいかったぜ。大人になったらお兄ちゃんのお嫁さんになるなんて言ってな。あのさ、翡翠、悲しいお知らせだけど、兄弟は結婚できないんだよ。知ってるよ。マジツッコミすんな。俺が危ねえやつみたいな空気になんだろう。翡翠、器の少女はお前の血縁者なのか。器？琥珀のことか。別にどうもしない。自分はリチア様の安全を確保するだけだ。シンガ、今はてめえよりこいつの方が危なそうだ。気許すんじゃねえぞ。We're watching. We're watching. Don't worry. There's no way he can take us all. How do you do that again? Oh. No. Alright. I did not mean to do that, but. Take it, I guess. Kohaku! What is that? It's purple. Or pink. Kill the bear. Ow. What is that? Huh. So I can destroy them. Oh, only the purple ones.
Oops. Oh, okay. So all the purple ones get rid of the purple thing. Ow! Stupid bear. Run! To the door! Let's go, let's go. Quick. We almost there! Oh, to the field, okay. It's great, we made it through the woods and all, but how are we supposed to reach the capital? From here, it should be just to the northwest. Northwest, got it. Onward, gang. Got it there. Big city in the distance. Uh-oh. Battle! Battle scene. What is it called? Yeah. Battle snakes for the win! Straga. ああ、皆さんのおかげで無事帝都に着けました。これで妻と娘との約束を守れます。本当にありがとうございました。もうすぐパパとママの結婚式が見られるんだ。あん、嬉しいな。ねえねえ、お兄ちゃんたちもパパとママの結婚式を見に来てね。ごめんよ、アン。俺たち、やらなきゃいけないことがあるんだ。じゃあ、コンチャイとも、パパとママの結婚式見に来てくれないの？結婚式？婚姻関係を周囲に宣伝するためだけに行われる不合理な儀式。宣伝…不合理？Don't try to understand him, Annaberg. 皇帝、お前の両親は儀式などという不要なものに不要な時間を割く愚か者。自分には理解不能だ。 Hey, that's not cool. What in the magical? パパもママも愚か者じゃない。自分は事実を提示したまで、非難を受ける言われはない。てめえそんな言い方ねって言ってねえな、おい。お前一体何でできてんだよ。装甲はヘイムダル合金製。体は主に兵科ビフロストで構成されている。たとえソーマを持っていようがやっぱただの作り物だな。人のスピリアが何にも分かってねえ。てめえのスピリアはその体みてえに経過微風なんとかでできてんのか。言い方ってもんがあんだろ、バカバカ。それは自身より知的水準の低い存在に対して使用する。うるせえよ、もう黙ってろ、このバカ。ごめんよ、アン。俺たちこれから大切な人を探しに行かなきゃならないんだ。だから俺たちの分までアンがパパとママをお祝いしてあげてね。いいんです、いいんです。こちらこそ、アンが無理を言ってすみません。さあ、アン、行きましょう。うん。ああ。くんちゃいこ、ひどいなんて言って、ごめんね。お兄ちゃんたち、みんな、ありがとう。いい子だね。聞いたか、あんな小さな子がてめえを気遣って一言残していくんだぞ。あの子の気持ちがわからねえてめえのスピリアなんざ、やっぱただの作り物だ。
皇帝、自分のスピリアは。うるせえ、てめえのごたくなんざ聞きたかねえよ。あら、ヨタ話はそのくらいにしとけ。もう琥珀とイネスはエストレイガに来てるかもしれねえぞ。さあ、手紙の届け先ベンリアガネットを探そうぜ。以上がシャルローとユーライオで発生したデスピル病のあらましです。確保を命じられた少女はユーライオ以降消息不明。メテオライト一行に関する情報は以上です。その程度の報告を今さら。まるで子供の使いだな。は？すでにユーライオでの連中の動向については情報が入っている。コーネルピンが彼ら一行と接触、例の少女は軍の手に落ちた可能性が高いとな。しかし父上、あの少女のスピリアにどのような力があるというのですか。デスピル病なら我ら教会の力だけで十分沈められます。今はデスピル病などどうでもよい。この件はもはやそのような次元の話ではない。彼女を軍に奪われたとあらば一線も覚悟せねばなるまい。余は生徒プランスールへ移る。北の教場生徒プランスールにですか。うん、あの町こそ対帝国軍戦を想定した我がバレイヤ教会の拠点だから。ペリドット、余をプランスールまで護衛せよ。これは皇帝陛下、このような場所に一体何の御用でありましょう。あの、どうしても気になって。どうかカルセドニーを叱らないでください。カルセドニーの報告が遅れたのは私がシングさんたちの行き先を黙っていたせいなのです。奴らの行き先をご存知だったのですか。控えろカルセドニー。カルセドニーは結晶騎士の職務を立派に務めております。そうですか。それならいいのですが、デスピル病への対策はどうなっているのでしょう。デスピル病、地方で少々見受けられる流行り病ですが、それがいかがされました。あれは恐ろしい病気です。早急に全国の被害状況をまとめ、結晶騎士だけでなく軍とも協力して対処すべきでは。困りましたな。今はたかが地方の流行り病になどかかずらっている状況ではないのですが、そのような流言を陛下のお耳に入れる者がいるな、厳重に処罰せねばなりませんな。一体何者がそのような。まずはシャルルのメイドあたりを取り調べてみましょうか。いえ、わかりました。いずれ教会が十分な対処をしてくれると信じますわ。お分かりいただければ結構。私は所用で席を外しますが、陛下はどうぞごゆっくり。おお、そうだ、久しぶりにカルセドニーと遠乗りにでも出られてはいかがですかな。陛下が帝都におられては軍がよからぬことを企みかねる。カルセドニー、近日中に陛下をプランスールへお連れしろ。わかったな。かしこまりました。ごめんなさいカルセドニー、私は皇帝陛下ともあろうお方が臣下に謝罪など不要です。ごめんな。さあ陛下、城までお送りします。
予定通り私たちの方が先